Faijjílam. Duniyadariye taré siba dil, sippil, en goijjíl, en goijjíl, on goijjíl, on goijjíl. E Mok iínoré sibibo hone? Dahotte ekkán diyan dec asé de iín, Feruanor cúddo sasato bái ain. Iínoré sibibo hone? Iíne sibile, daibo edde luwaibo, daibo, iín te kissú no zane ki, iínottú hono politics nai, ókor bútore hottán politics táibo, hossob, hók, iínor bútore ki politics táibo, ítarare hone sibibo, Masum hodún hobo de. Há? Tuáñra hoçé zaiba? Abar duniyaiye karwai gorí ore aibo de 10-15 bosór yá zaibo goi. Miyó lai bolla moddima gorí ICJ mazé eto dóilla edún kessú gorí, ar zagan zodi Mogor átot zar goi dóile, Moge azad faizar goi dóile, tóile miyó lai bolla moddima goillán de yíano céc, tallai cómoi borbad dilan de, thaim borbad dilan de, 10-15 bosór yíano céc. Etolla hoidde amo céc, amo céc, sálaiyó céc. Íte politics kerai, yián zobin Mogor di beradde. Íte politics kerai, zaga yián Mogor di beradde. Tui yián Mogor di beradde óile tui keén goriba? Walaikum salam wa rahmatullah, Abu Tamim, jazakallah khair. Ilwin, Abdul Hakim, wallahi shukriya. Ó, ikká tikká share gori do, WhatsApp, Facebook, wagaira wagaira, modor abettan link an share gori do. Amo céc óile, sálaiyó céc óiye de óile, keite politics kelai, Mogore muúmikká taniyóre tuli ani, Mogor átot mazé zaga yián di félaiye, mosolon. Mosolon mani direct hotá hoiye, di félaiye, Moge fai giyói. Bormar átot mazé, 48-or mazé azad óile, 2023 fán, 24 fán óile, eçé asé 25 bosór, 24-25 bosór, ókula asé 52 bosór, 52 bosór. Tóile 75 bosór korib. Mogor átot mazé, Bormar átot tái faijje de. Mogor átot mazé 5 bosór uddá tái no fariba. Neat and clean finish. In English ot hoiye de hotá. Fottí zone hono English no buzó eçé. Añí buzí de dur hono fottí zone no buzó. Illa ek zon Amerika ma ta de, ítara ki nam de? Dui ek zon oñri toñri diyóre nase de ítara bade. Akira, Mogor átot mazé 5 bosór Muhammad Junaid sáb. Lekíba de yián no, ziyán lekkó yián no. Kiccú ekkán tuáñr zubanot lekó, oinno zubanot lekó. Kini goríyore, zuraiyore, fang goríyore, buddír hotá. Buddír hotá. Ki fúinno yián lekí diba de. Mane, faille eri. Tóile 5 bosóror bútore mazé tuáñrattú eçé asé de neat and clean ói zaiba goi. Eçé asé de hín, abbas zaiyóre bosobas goríyore, etodine tuáñra lon no hába, ikká tuáñrare mondur uttore, mura bútore yián do sasiyot goríyore zaga dibo, agagura manúic hín bekkún manúic hín matá aiba de, óre kiccú nai tuáñrar, uitará razdán uán uitará gorí félaiye. Ka hotá? Toi, miyó lai bolla moddima gorí zodi amo céc, sálaiyó céc óiye de óile, ya abbar aiyó moddima goríbolla, tuá mara nai. Fariba né? Tuáñrallai, ya eçé edún duniyar mocakel hoijja soler de ottót. Tobe ami dicár. Dicár. Edún duniyar moddima soler de ottót, so moddima har har soler. Ukraine, Palestine, Israel, Taiwan. Duniyar mazé azadir babote hoijja soler de 35cán decót. Korib 40cán decót. Ene, e bosóror mazé 320 zonor uore, fottí din ekzon, 320 zonor uore media wala dóri félaiye hoódde, héçe bútore Bormaiyó, Israiló, Chainaiyó, Belarus, Russia, endilla añárar eçé asé de, oçé asé de, oçé asé de, endilla aró beci dec ókkolore tuli diye. Ki goredde? Dóredde. Media wala hók hotá hoó de, ítare dóri féledde. Mone añárar dóri riya, hók hotá hoiya, no dehón né, kiccú gorí no fari de. Ó, oçé zetó duan dara báñgi giyói, eçé aiyóre duan dina hári kiya, maincé tui eçé né kiya, en hoó de. Añí aiyé tui kiya. Koumor ekkán adot eriya. Tela duan dara gorí no hári. Ene hók hotá hoóar, hók hotá beci mare de. Te hoilé duniyai héndilla mokoddima loiyóre tong gis ói aiyér dé, tuáñrallai.